chula. Buenos días. Buenos días, son las 8 de la mañana y vamos a intentar ver amanecer. Y hace viento, y hace frío. Un pelete que no veas. ¿Verdad que sí? Anoche cayó nieve. Dios mío, pero qué frío, madre mía. Estamos ya en el coche de camino al faro de Naze Point, que vamos a intentar ver el amanecer desde allí. La verdad es que la primera noche ha sido bastante buena. Cuando entras y ves la cabaña tan chiquita, piensas, esto va a ser incómodo, pero bueno, para un par de noches tampoco pasa nada. Para nada. Yo he dormido genial, Borja ha dormido genial, la niña se ha movido un poquito, como siempre. Es súper acogedora, tiene el calefactor, el suelo radiante, tiene un montón de cosas que dices tú, vale, entonces sí, merece la pena venir aquí, relajarse, ver estas vistas, que ahora mismo no las podemos enseñar porque todavía es de noche, pero cuando sea de día se lo enseñamos. Ahora tenemos que tener cuidado porque como cayó anoche, pensábamos que era un chaparrón, pero no era un chaparrón, sino que era nieve. Hay que tener muchísimo cuidado ahora con las carreteras y vamos rumbo al faro. Vamos, antes de que amanezca. Hace un poquito de frío, ¿no? Dios. Mis manos. Yo también las tengo, vamos, muertas. Dios. Madre mía. Lorenzo, dame más calorcito, por favor. Vaya vistas, tío. Como hace tanto frío, prefiero hablarles desde aquí, desde el coche, que está más calentito. Estamos en el faro de Naze Point, el más famoso de Escocia. Se creó el faro en 1909 y aún sigue en funcionamiento, pero nos hemos dado cuenta que se maneja desde Edimburgo. Sí, de forma De remota. allá a allá. Hay un caminito en la parte de detrás de Borja que es para llegar hasta el faro. Lo que pasa es que como es un camino de tierra, tenemos el carrito, hace frío y es un poquito peligroso para Chloe, lo vamos a dejar para cuando ya camine, que lo venga a ver ella también por su cuenta. ¿Por qué te inventas que es de tierra? Sin hilos yo me sé mover. Porque es tierra. Yo creo que no. Yo veo tierra, yo veo Voy piedra, a ir a veo comprobarlo. cacas de abeja. De oveja. Vale, compruébalo tú. Y voy a comprobar las cacas de abeja. Dicen que esta zona también es muy chula para ver ballenas, delfines y tiburones. A mí lo de los tiburones te lo dejo para ti. Voy a echar un vistazo a esa zona. Vale, Volveré vivo. más te vale, porque yo conducí por la derecha. Y aquí la prueba de que Lucía se inventa las cosas. Porque ella dice, de tierra, es de tierra. ¿Qué de tierra va a ser esto? Esto es de cemento bueno. Dale lo la la, dale lo la la, dale lo la lo la lo, dale lo la la. ¡Chipó! Bueno, el camino es la hostia de largo. Yo leí que se tarda cerca de 1 hora. Y creo que se nota que con el viento mi hija podría morir. ¿Y cómo se llega ahí abajo? Pues eso, este es el camino correcto, pero sigue sin ser de tierra. Se lo inventa todo esta tía. Entendemos que el faro se encuentra detrás de ese peñón. Pero no voy a ir porque no creo que consiguiese volver con vida. Vamos, venga. Todos al campo. Dios mío. Estamos en Fairy Glen, el Valle de las Hadas.
el lugar más mágico de Escocia. Y de hecho, es tan secreto el lugar que no hay señales para llegar hasta él. Hay que subir ahí arriba. Despierta a tu hija. Chloe, ¿quieres ver hadas? Ella quiere ver hadas aquí. Bueno, hemos subido hasta aquí. Este fue el límite. Sí, porque me he caído con esas cosas en brazos. Es que hay mucho hielo y mis fotos son una mierda. Con los calzones. Pero la he salvado, ¿eh? Pues sí. Ella no ha tocado el suelo. La pena de venir a ver el Valle de las Hadas en invierno es que, aparte del hielo que podría haber, en este caso sí hubo, y lo embarroso que está todo, dificulta mucho la escalera porque nos hemos resbalado. Bueno, yo no. Se resbaló aquí el señor. Perdona que caí con estilo, ¿no? Bueno, se empapó el culo. La cosa es esa, que como teníamos a Chloe en brazos, pues dificulta bastante la escalada, pero recomendamos a la gente venir. La gente que venga, sobre todo en verano y en primavera, que hay muchísimo menos problemas para subir, pero que vengan preparados, que vengan con las botas de montaña, como nos hicimos nosotros. Nosotros no llegamos a subir por Chloe, pero los que vengan desde lo alto de las montañitas de aquí, del Valle de las Hadas, verán un valle con una espiral en el centro, que si haces el recorrido hasta llegar al centro y en el centro pides un deseo, te aparecen hadas. Bueno, aprovechando que el Valle de las Hadas está junto... ¡Ay, que me mato con el puto hielo! En todos los viajes estoy a punto de caerme 20 veces. Bueno, decía que aprovechando que el Valle de las Hadas está muy cerquita de las cabañas, las enseñamos de día. Y aquí están las cabañas. Están súper guapas. Aquí veis también la vista que tenemos desde arriba. Ese edificio es la sala de uso común que enseñamos anoche. Y esta es nuestra cabaña. Familia, tenemos que pedir perdón como siempre porque nuestra pronunciación es ridícula. No sé exactamente si esto se pronuncia de Kirin, de Kirein, Kuthrein, no sé cómo se pronuncia, pero está guapísimo y no os hacéis una idea de lo sobrecogedor que es verse en medio de todo esto. Porque ahora sí, aquí en el parking hay un montón de coches, pero venimos de un camino de 15 kilómetros donde estábamos solos, con la carretera cubierta de hielo, como podéis ver. Para llegar aquí, no sé si se aprecia, pero es que encima se ha puesto a nevar. Venimos de ahí arriba. Sí, ahí sí se ve. ¡Qué bomba, tío! ¡Qué guapo! Algún día subiremos ahí arriba. Cuando la niña camine, cuando tenga fuerza en las patas, y disfrutaremos de unas vistazas bestiales. Esto que tengo aquí, este conjunto de rocas grandes, se llama Old Man of Storr. Representan uno de los emblemas representativos de la isla de Skye. Y desde ahí arriba se ven una buenísima vista de Skye. Se me traba la lengua. Y hay una roca ahí que tiene forma de el trono de hierro de Juego de Tronos. Por eso me gusta. Chan, chan, chararán, chan, chararán, chan. ¿Se puede acabar mejor el día? No, la verdad es que no. Estamos en Portree, es la última parada de nuestro viaje aquí en Skye. Y lo despedimos con este bonito atardecer. Bueno, ya nos íbamos a meter en la cama, pero es que yo no me puedo quedar sin grabar esto. Es una auténtica locura. Madre mía, me estoy empapando. Qué guapo, mira, mira, mira. Aquí tenemos a nuestros vecinos. Qué cosa
esta es una grandísima manera de despedir el día y de enseñar cómo es la Navidad en Escocia. Qué chulo. Hola España. Se me habían volado los billetes, tío. Este es el salón, con tele y con chimenea eléctrica.